Herombe yegosira Muske Matiang'i inse yekyombe gya Agenda 27 niko bono gya koretaro yabo hase omuchie Onyamira ero kobori omugusi gochamo na komusira Dr. Matiang'i asetaro yaye yogochia koria ekerogo kyoborai bwense nigo etare yo yachakera ensemo ya kemera goika kebirigo mosobeti na boigo gokorera omuchokeroka nigo yaragwa na Duke Mbagi hase obomo bamochire omurai bwense obosomorai bw'ikyama gya DCP Rigathi Gachagua ase hogo chaya egesaku kyomugusi ng'anke bwati omubaro bw'echikura Morikito Stephen Nyariki namange Erombe yekorariria Muske Dr. Fred Okengo Matiang'i chikura choborai bwense nigo yonchokananire hase mechi ase county ya Nyamira na kwendera kumwakire koko asetaro yachakera hase ensemo ya kemera goika ase omochio kebirigo mosobeti nabo gokorra keroka nigo yarekorawa no murai wa Agenda 27 Muske Duke Mbagi bagukwanekere nigo wamochirie omurai bw'echama ya DCP Muske Rigathi Gachagua asekeria bagotebanga niga beire gakonengeta omugusi mimi nataka kusema hii mambo imufikie wa Munoro anasema ati hatuna kura kwani hii ni miti hizi ni miti Mukisii ako kila sehemu ya nchi. Ukienda Marekani kuna Mukisii, ukienda Turkana kuna Mukisii. Hata hivyo tunampatia kijana wetu mtapakazi anaitwa Fred Okengo Matiang'i. bagukwanekere nigo boigo basabire ng'anere buya bamenye bagusigo chamo na gutwara riogie rimo riogosira omurai oyomo ase amangana atungetie county nigo Muske Duke Mbagi homosae oyoraririe ganga yokobori kero kyobogaba na somo ko 2027 agendere ko momochia omugabana orabise Muskamos Nyaribo hanene mono asa magendero safari imeanza esa hii ritwa nyanzi oikaru sikimuti abekeni kwa hotel gusu ekiara oikaru yoke ela kwa mwendo kinyewe njengo wada na kebiri moga igaro sibara njia na kebiri moga engwana boigo yogotarikwa kwa basaya bange ase county ya Nyamira nigo boigo yabe kwa bosio Stephen Nyariki Mbonde, Ensoko TV, Nyamira.